Welcome to our Pramila UPSC OPSC path. Today discussion about the 23rd 7th month 2026 ର current affair ବିଷୟରେ ନା ହେଉଛି ଦେଖନ୍ତୁ ତ ହିନ୍ଦୁ ଆନାଲିସିସ୍ ତ ସମାଜ ବିଷୟରେ ପୁଙ୍ଖାନୁପୁଙ୍ଖନ ଭାବରେ ଆଲୋଚନା କରିବି। ତାପରେ ଦେଖନ୍ତୁ 21 ଦିନର ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜେସ୍ ହେଉଛି 21 ଦିନର ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜେସ୍ କ'ଣ ରହିବ ନା ହେଉଛି ଯଦି ଆପଣ ଏଇଟାକୁ କରୁଛନ୍ତି ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ରୂପେ ଆପଣ ହେଉଛି କିଛି ତ କରିପାରିବେ ଜୀବନରେ, ଯାହାଦ୍ୱାରା କି ଆପଣଙ୍କୁ କୌଣସି କାର୍ଯ୍ୟ ବା ଠିକ୍ ସମୟରେ ଯଦି ଶୋଇବେ ଆଉ ଠିକ୍ ସମୟରେ ଉଠିବେ ତା ପାଇଁ ଗୋଟେ ମାର୍କ ଦେବେ। ଉଠିବା ମାତ୍ରେ ପାଣି ପିଇବେ ଆଉ ଯୋଜନା ବନେଇବେ। ଆଜି କ'ଣ କରିବେ? ବ୍ୟାୟାମ କରିବେ 15 ରୁ 30 ମିନିଟ୍, ଯାହାଦ୍ୱାରା କି ଆପଣଙ୍କର କାମରେ ଏକାଗ୍ରତା ବଢ଼ିବ ଏବଂ ନିଜକୁ ସିଭିଲ୍ ସର୍ଭିଆଣ୍ଟ ଯଦି ହେବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ତାହେଲେ ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ଏହା ଜୀବନର ପାର୍ଟ ହେବା ଉଚିତ, ଯାହାଦ୍ୱାରା କି ମାନସିକ ଚାପ ଆପଣଙ୍କର କମିବ, ତା ସହିତ ହେଉଛି ଆପଣ ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ରୂପେ ସକ୍ସେସ୍ ପାଇବେ। ଦେଖନ୍ତୁ ଆଜି କହିବି ହେଉଛି ଦେଖନ୍ତୁ ନା ହେଉଛି ସ୍ୱପ୍ନ ବଡ଼ ରଖ, ପରିଶ୍ରମ ତାଠାରୁ ବଡ଼ ରଖ, ସଫଳତା ନିଶ୍ଚୟ ତୁମ ପାଦ ଛୁଇଁବ। ଆଜିର ତ୍ୟାଗ ହିଁ ଆସନ୍ତାକାଲିର OS ର ପରିଚୟ। ତାପରେ ପୁସ୍ତକ ସହ ଯେଉଁ ମିତ୍ରତା କର ସଫଳତା ତା ସହିତ ସାରା ଜୀବନ ରହେ, ବୁଝିଲା ନା ନାହିଁ? ପ୍ରତ୍ୟେକ ପୃଷ୍ଠା ପଢ଼ିବା ତୁମକୁ ତୁମ ସ୍ୱପ୍ନର ଆଉ ଏକ ପାଦକୁ ନିକଟକୁ ନେଇଯାଏ। ତାପରେ ବିଫଳତା ଶେଷ ନୁହେଁ, ସଫଳତା ପଥରେ ଏହା ଏକ ଶିକ୍ଷକ ଯିଏ ପ୍ରତିଦିନ ବଦଳାଏ, ସେ ଦିନେ ନା ଦିନେ ନିଜ ଭାଗ୍ୟକୁ ବଦଳାଇ ଦେଇଥାଏ। ସମୟକୁ ସମ୍ମାନ କର, ସମୟ ତୁମକୁ ସମ୍ମାନ ଆସନରେ ବସାଇବ। ତାପରେ ଦେଖନ୍ତୁ ଅନ୍ୟମାନଙ୍କ ସହ ନୁହେଁ, ଗତକାଲିର ନିଜ ସହ ପ୍ରତିଯୋଗିତା କର। ପରିଶ୍ରମ କେବେ ବ୍ୟର୍ଥ ଯାଏ ନାହିଁ, ତାହାର ଫଳ ବିଳମ୍ବରେ ମିଳିପାରେ କିନ୍ତୁ ନିଶ୍ଚୟ ମିଳିବ। UPSC OS କେବଳ ଏକ ପରୀକ୍ଷା ନୁହେଁ, ଏହା ଏକ ଧୈର୍ଯ୍ୟ, ଶୃଙ୍ଖଳା ଓ ନିରନ୍ତର ପରିଶ୍ରମର ପରୀକ୍ଷା। ଆଜି ପଢ଼ନ୍ତୁ, କାଲି ପ୍ରଶାସନ ହୁଅନ୍ତୁ। ତାପରେ ହେଉଛି ସବୁ ସ୍ୱପ୍ନକୁ ଲକ୍ଷ୍ୟ କରନ୍ତୁ, ଲକ୍ଷ୍ୟକୁ ସଫଳତାରେ ପରିଣତ କରନ୍ତୁ। ତୁମର ନାମ ଯେତେବେଳେ IAS ବା OS ତାଲିକାରେ ଆସିବ, ସେତେବେଳେ ଆଜିର ପ୍ରତ୍ୟେକ ନିଦ୍ରାହୀନ ରାତ୍ରି ଓ ପ୍ରତ୍ୟେକ ତ୍ୟାଗ ତୁମ ପାଇଁ ଗର୍ବର କାହାଣୀ ହୋଇଯିବ, ବୁଝିହେଲା ନା ନାହିଁ? ଦେଖନ୍ତୁ ମୁଁ ଏବେ କହିବି ହେଉଛି କୋଟେସନ୍ ହେଲ୍ଥ ଉପରେ ଯେଉଁ ସବୁ କୋଟେସନ୍ ଆସିବ ସେ ବିଷୟରେ ମୁଁ ଏବେ କହିବି। ନା ହେଉଛି କୋଟେସନ୍ ଏଣ୍ଡ ହେଲ୍ଥ ହେଉଛି ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଦ ହେଲ୍ଥ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ରିଏଲ୍ ୱେଲ୍ଥ ଆଣ୍ଡ ନଟ୍ ପିସ୍ ଅଫ୍ ଗୋଲ୍ଡ ଆଣ୍ଡ ସିଲଭର। କିଏ କହିଥିଲେ ନା ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀ କହିଥିଲେ। ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଦ ହେଲ୍ଥ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ରିଏଲ୍ ୱେଲ୍ଥ, ବୁଝିଲା ନା? ଏହା ହେଉଛି ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ଯେ ପ୍ରକୃତ ସମ୍ପଦ ଏବଂ ଏହା ନା ହେଉଛି ସୁନା ଓ ରୂପା ଖଣ୍ଡ ଭଳି ପିସ୍ ନୁହେଁ। ତାପରେ ହେଉଛି ଏଭ୍ରି
human being is author of own health and or disease. Every human being is author of own health or disease. By Gautam Buddha. Health is greatest of human being blessing. तापर देखा ना कौन ना what India youth people are saying about family विषय कौन कहते ना से विषय जानिबा वर्ल्ड पॉपुलेशन डे 11th July the United Nations Population Fund released demographic future 2025, one of the largest global survey covering 108,000 young adults across 73 countries. The survey highlights the aspiration, concern, and family preference of youth. तापर देखिबा नेक्स्ट विषय पढ़िबा होची व्हाट इज UNFPA ना होची यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड. इट द UN agency responsible for productive health, family planning, maternal health, gender equality, population data and demographic research. तापर होची की फाइंडिंग ऑफ द सर्वे रो की फाइंडिंग कौन ना होची young India still want family. Most young Indian aspire to marry and have children. 2 children remain ideal family size of for many. The issue is not unwilling to have family but lack of favorable condition, delay in marriage and parenthood. Young people are delay marriage and childbirth due to financial insecurity, high housing cost, job uncertainty, rise cost of rising children. देखिबा होची जेंडर इक्वालिटी विषय प्रथम आलोचना करिवा. The survey highlight unequal distribution of unpaid care work. तापर होची young women spend over 5 hours daily unpaid household and caregiver work. तापर होची युवती माने जो बाहा होचंदी युवती स्त्री माने जो बाहा होचंदी से माने अनपेड माने होची गृह काम रे आउ जत्न काम रे डेली होची 5 घंटा कौन करचंदी ना होची स्पेंड करचंदी. young men spend around 30 minutes daily. किंतु माने होची पुओ माने सेही घरोई काम रे केवल 30 मिनिट करतला बेले ताले होची झियो स्त्री माने कौन करचन ना होची फीमेल यंग वुमेन माने कौन करचन ना होची 5 आवर. ताले एठी कौन रहिला ना जेंडर इनइक्वालिटी रहिला. जने 5 घंटा करची जने 30 मिनिट. 15% of young women participate in paid employment. किंतु young men कौन करचन ना 55% एम्प्लॉयड. बुझियला ना. तापर देखंतो ना होची this limit women's career opportunity and delay family formation, climate anxiety and mental health. Young people are increasingly worried about climate change, economic insecurity, unemployed, maternal health, future uncertainty. These concerns influence decisions regarding marriage and children. India demographic transition. Total fertility rate. Total fertility rate 2.0 India रो, who is below the replacement level 2.1. बुझिला ना 2.1 थिला ता वर्तमान होची 2.1 को पळा आसी 2.0 को पळा आसी 2.1 थिला रिप्लेस कला. This indicate that India moving population is stabilization.
तापर हूँ देखो ना हूँ स्टेट वाइज वेरिएशन ना हूँ स्टेट वाइज वेरिएशन कौन हम ना ना हूँ टोटाल फर्टिलिटी रेट अराउंड बिहार हूँ 2.7 सिक्किम रोचे टोटाल फर्टिलिटी अराउंड 1.0 केरल तमिलनाडु दिल्ली below replacement level. This show the demographic transition is occurring at different speed across the state. Demographic dividend. India has around 255 million people aged 15 to 24 years, representing one of the largest youth population in the world. तापर देखा हूँ दिस इंडिया डेमोग्राफिक डिविडेंड ऑफर a major opportunity for economic growth if supported with appropriate policy. तापर देखंतु होची गवर्नमेंट इनिशिएटिव देखंतु नेक्स्ट होची ना होची इनिशिएटिव नेशनल हेल्थ मिशन तापर होची हेल्थ मिशन एंड spacing of pregnancy health timing and spacing of pregnancy बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ स्कीम सुकन्या समृद्धि योजना तापर होची पोषण अभियान स्किल इंडिया मिशन न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2022 तापर आसीबो होची मेजर चैलेंजेस ना होची यूथ अनएम्प्लॉयमेंट लो फीमेल लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन लो फीमेल रेट लो फीमेल लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन हाई चाइल्ड केयर कॉस्ट हाउसिंग अफोर्डेबिलिटी मेंटल हेल्थ कंसर्न क्लाइमेट चेंज इम्पैक्ट आ गोटे मु कहबी होची डेमोग्राफिक डिविडेंड ए वर्ड डेमोग्राफिक डिविडेंड कौन ना होची डेमोग्राफिक डिविडेंड डेमोग्राफिक डिविडेंड होची कौन ना होची जनसंख्यागत लाभ जेतेबेले कार्यक्षम बयस जेतेबेले सही परिस्थिति जेतेबेले देशर कार्यक्षम बयस 15 रु 64 जनसंख्या अनुपात निर्भर जनसंख्या शिशु और वृद्ध तुलन अधिक होता है यह अर्थनैतिक विकास रे सुवर्ण सूचक सृष्टि करिଥାଏ ताहाको कहबा डेमोग्राफिक डिविडेंड किंतु UNFPA अनुजाई यूनाइटेड नेशन देखंतु यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड अनुजाई ना होची कौन ना होची डेफिनेशन डेमोग्राफिक डिविडेंड माने होची जनसंख्यार बयस गठनर परिवर्तन हेतु कार्यक्रमर बयसर लोक संख्या बढ़ी जिबारु जो आर्थिक मिले ताकू जनसांख्यिक लाभांश बोली कहा जाए देखो भारत रे गुरुत्व कौन रही जनसंख्या डिविडेंड रो होची देखो भारत रे होची जनसंख्या डिविडेंड रो गुरुत्व कौन रही से विषय मु कही ना होची भारत रो होची जनगा जन
କ'ଣ ନା ଡିଭିଡେଣ୍ଡ ଉପରେ କ'ଣ ସବୁ ନା ହେଉଛି ଗୁରୁତ୍ୱ ରହିଛି, ନା ହେଉଛି ବିଶ୍ୱର ସର୍ବବୃହତ ଜନସଂଖ୍ୟା। ଇଣ୍ଡିଆ ହେଉଛି ଲାର୍ଜେଷ୍ଟ ୟୁଥ୍ ପପୁଲେସନ୍। ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଇଣ୍ଡିଆର ଇମ୍ପୋର୍ଟାନ୍ସ। ତାପରେ ହେଉଛି 65% ପିପୁଲ 35 ଇୟର୍ସ ଏଜ୍ରୁ ଲେସ୍, ବୁଝିଗଲାନି, କମ୍। ତାପରେ ହେଉଛି ଭାରତର ମଧ୍ୟମ ବୟସ ପ୍ରାୟ 28। ତାହେଲେ ହେଉଛି ମଧ୍ୟମ ବୟସ ଭାରତରେ 28, ଯାହା ଅନେକ ବିକଶିତ ଦେଶ ତୁଳନାରେ କମ୍। ଦେଖିବା ହେଉଛି ଆଡଭାଣ୍ଟେଜରେ କ'ଣ ରହିବ ନା ହେଉଛି ଆଡଭାଣ୍ଟେଜରେ ହେଉଛି ରହିବ ହେଉଛି ଅର୍ଥନୈତିକ ଅଭିବୃଦ୍ଧିରେ ସହାୟକ। ତାପରେ ହେଉଛି ଇକୋନୋମିକ ଗ୍ରୋଥରେ ହେଉଛି ବୃଦ୍ଧି ହେଉଛି। ତାପରେ ହେଉଛି ଉତ୍ପାଦନ ବୃଦ୍ଧି, ନା ହେଉଛି ପ୍ରଡକ୍ଟିଭିଟି କ'ଣ ହେଉଛି ନା ବୃଦ୍ଧି ହେଉଛି। ସଞ୍ଚୟ ମାନେ କ'ଣ, ସେଭିଂ ଆଣ୍ଡ ଇନଭେଷ୍ଟମେଣ୍ଟ କ'ଣ ହେଉଛି ନା ଇନକ୍ରିଜ ହେଉଛି। ତାପରେ ଇନୋଭେସନ ଆଣ୍ଡ ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରିଆଲାଇଜେସନ କ'ଣ ହେଉଛି ନା ପ୍ରମୋଟ ହେଉଛି, ପ୍ରୋତ୍ସାହନ ହେଉଛି। ବିଶ୍ୱସ୍ତରୀୟ କାର୍ଯ୍ୟଶକ୍ତି ଭାବେ ଭାରତର ସ୍ଥାନ ମଜବୁତ ହୁଏ। ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜେସ୍ କ'ଣ ହେଉଛି, ଡେମୋଗ୍ରାଫିକ ଡିଭିଡେଣ୍ଡର ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜେସ୍ କ'ଣ ହେଉଛି, ବେକାରୀ, ଅନଏମ୍ପ୍ଲୟମେଣ୍ଟ ଓ ହାଫ୍ ଏମ୍ପ୍ଲୟମେଣ୍ଟ। ସ୍କିଲ୍ ଗ୍ୟାପ୍ ରହୁଛି। ତାପରେ ଶିକ୍ଷାର ନିମ୍ନ ଗୁଣମାତ୍ରା, ଲୋ କ୍ୱାଲିଟି ଏଜୁକେସନ। ତାପରେ ରହୁଛି ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ଓ ପୋଷଣ ସମସ୍ୟା, ଇସ୍ୟୁ ଅଫ୍ ହେଲ୍ଥ ଆଣ୍ଡ ନ୍ୟୁଟ୍ରିସନ। ତାପରେ ଦେଖନ୍ତୁ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଇନିସିଏଟିଭ କ'ଣ ନେବା ଉଚିତ ନା ହେଉଛି ସ୍କିଲ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ମିଶନ, ମେକ୍ ଇନ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ମିଶନ, ଡିଜିଟାଲ ଇଣ୍ଡିଆ, ଷ୍ଟାର୍ଟଅପ୍ ଇଣ୍ଡିଆ, ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ କୌଶଳ ବିକାଶ ଯୋଜନା, ନ୍ୟୁ ଏଜୁକେସନ ପଲିସି। ତାପରେ ହେଉଛି ୱେ ଫରୱାର୍ଡ। ଦେଖନ୍ତୁ ୱେ ଫରୱାର୍ଡରେ କ'ଣ କରାଯାଇପାରିବ, ୱେ ଫରୱାର୍ଡରେ କ'ଣ କରାଯାଇପାରିବ ସେ ବିଷୟରେ ଆଲୋକ। ଡେମୋଗ୍ରାଫିକ ଡିଭିଡେଣ୍ଡ ରହୁଛି ୱେ ଫରୱାର୍ଡରେ କ'ଣ କରାଯାଇପାରିବ ନା ହେଉଛି ଗୁଣାତ୍ମକ ଶିକ୍ଷା, କ୍ୱାଲିଟି ଏଜୁକେସନ। ତାପରେ ହେଉଛି ଦୁଇରେ ହେଉଛି ଦକ୍ଷତା ବିକାଶ, ସ୍କିଲ୍ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ। ତାପରେ ହେଉଛି ଅଧିକ ରୋଜଗାର ସୃଷ୍ଟି। ତାପରେ ହେଉଛି ମୋର ଏମ୍ପ୍ଲୟମେଣ୍ଟ ଜେନେରେସନ। ତାପରେ ରହିବ ହେଉଛି ମହିଳାଙ୍କ କର୍ମଶକ୍ତିରେ ଅଂଶଗ୍ରହଣ ଘଟାଇବା, ମାନେ ହେଉଛି ଇନକ୍ରିଜ ଫିମେଲ ଲେବର ପାର୍ଟିସିପେସନ ରେଟ୍। ତାପରେ ହେଉଛି ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ଓ ପୋଷଣର ନିବେଶ, ଇନଭେଷ୍ଟ ଇନ୍ ହେଲ୍ଥ ଆଣ୍ଡ ନ୍ୟୁଟ୍ରିସନ। ଏମିତି ସବୁ ରହିବ। ତାପରେ ହେଉଛି ଦେଖନ୍ତୁ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ଷମ ବୟସ ନା ହେଉଛି କେତେ ନା ହେଉଛି 16ରୁ 15ରୁ 64। ନିର୍ଭରଶୀଳ ବୟସ ହେଉଛି 0ରୁ 24 ଆଉ ହେଉଛି
ଆଉ କ'ଣ ହେଉଛି ନା 65+ ବର୍ଷ, ଯେଉଁମାନେ 65 ବର୍ଷରୁ ଅଧିକ ହେଇଯାଇଥିବେ ସେମାନଙ୍କୁ କହିବା ନିର୍ଭରଶୀଳ ବା ଡିପେଣ୍ଡେଣ୍ଟ ବୟସ। ଡେମୋଗ୍ରାଫିକ୍ ଡିଭିଡେଣ୍ଡ ହେଉଛି ଜନସଂଖ୍ୟା ଲାଭାଂଶ। ଡେମୋଗ୍ରାଫିକ୍ ବର୍ଣ୍ଣନ ହେଉଛି ଜନସଂଖ୍ୟାଗତ ବୋଝ କହିବା। ତାପରେ ଦେଖିବା ହେଉଛି ନେକ୍ସଟ ହେଉଛି ଦେଖନ୍ତୁ ନା ହେଉଛି ୱେ ଫରୱାର୍ଡ। ୱେ ଫରୱାର୍ଡ ହେଉଛି କ'ଣ ହେଉଛି ଜେନେରେଟ୍ କ୍ୱାଲିଟି ଏମ୍ପ୍ଲୟମେଣ୍ଟ ଅପରଚ୍ୟୁନିଟି, ଏକ୍ସପେଣ୍ଡ ଆଫୋର୍ଡେବଲ ଚିଲଡ୍ରେନ୍ କେୟାର ଫେସିଲିଟି, promote equal sharing of caregiving responsibility, increase women workforce participation, strengthen mental health service, introduce family friend workplace policy। ତାପରେ ହେଉଛି invest in climate resilient development। ତାପରେ ହେଉଛି ନେକ୍ସଟ ଆଲୋଚନା କରିବା ହେଉଛି ପ୍ରିଲିମ୍ସ କ୍ୱିକ୍ ଫ୍ୟାକ୍ଟରେ କ'ଣ ରହିବ। ନ୍ୟାସନାଲ ୟୁନାଇଟେଡ୍ ନେସନ୍ ପପୁଲେସନ୍ ଫଣ୍ଡ ନା ହେଉଛି କ'ଣ ନା ହେଉଛି ୱାର୍ଲଡ ପପୁଲେସନ୍ ଡେ କେବେ ନା ହେଉଛି 11th ଜୁଲାଇ। ଟୋଟାଲ ଫର୍ଟିଲିଟିର ଇଣ୍ଡିଆ କେତେ ନା ହେଉଛି 2.0 2.0 ରିପ୍ଲେସ୍ କଲା କାହାକୁ ନା 2.1କୁ। ହେଲେ ୟୁଥ୍ ପପୁଲେସନ୍ କେତେରୁ କେତେ ନା ହେଉଛି 15 ରୁ 24 ଇୟର୍ସ ଏଜ୍ର ଯେଉଁ ରହିଛନ୍ତି ଆରାଉଣ୍ଡ କେତେ ନା ହେଉଛି 255 ମିଲିୟନ୍। ସର୍ଭେ ହେଉଛି ଡେମୋଗ୍ରାଫିକ୍ ଫ୍ୟୁଚର ସର୍ଭେ। ନେକ୍ସଟ ଆସିବା ହେଉଛି ନା ହେଉଛି ଯୁବପିଢ଼ି ବିଷୟରେ କ'ଣ ଭାବୁଛନ୍ତି। ଜୁଲାଇ 11 ବିଶ୍ୱ ଜନସଂଖ୍ୟା ଦିବସ ଅବସରରେ ନା ହେଉଛି ୟୁନାଇଟେଡ୍ ନେସନ୍ ପପୁଲେସନ୍ ଫଣ୍ଡ ନା ହେଉଛି ଡେମୋଗ୍ରାଫିକ୍ ଫ୍ୟୁଚର ସର୍ଭେ ଯୁବତୀ ପ୍ରକାଶ କରିଛି। 73ଟି ଦେଶରେ 1.08 ଲକ୍ଷରୁ ଅଧିକ ଯୁବକ ଯୁବତୀ ଉପର ହେଇଥିବା ଏହି ସର୍ଭେର ଭାରତର ଯୁବପିଢ଼ିମାନଙ୍କ ପରିବାର ବିବାହ ସନ୍ତାନ ସମ୍ପର୍କିତ ଦୃଷ୍ଟିକୋଣ ଉଜାଗର ହେଇଛି। ଦେଖନ୍ତୁ UNFPA କ'ଣ ନା ହେଉଛି ୟୁନାଇଟେଡ୍ ନେସନ୍ ପପୁଲେସନ୍ ଫଣ୍ଡ ହେଉଛି ଏହା ଜାତିସଂସ୍ଥାର ଏକ ସଂଘ ବା ସଂସ୍ଥା ଯାହା ପ୍ରଜନନ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ମାନେ ରିପ୍ରଡକ୍ଟିଭ୍ ହେଲ୍ଥ, ଫ୍ୟାମିଲି ପ୍ଲାନ୍, ଲିଙ୍ଗ ସମାନତା, ମାତୃ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ, ଜନସଂଖ୍ୟା ତଥ୍ୟ ଉପରେ କାର୍ଯ୍ୟ କରେ। ସର୍ଭେର ପ୍ରମୁଖ ନିଷ୍କର୍ଷ କ'ଣ ହେଇଛି ନିଷ୍କର୍ଷ ଦେଖିବା। ଯୁବପିଢ଼ି ପରିବାର ଚାହୁଁଛନ୍ତି। ଅଧିକାଂଶ ଯୁବକ ଯୁବତୀ 2ଟି ସନ୍ତାନକୁ ଆଦର୍ଶ ପରିବାର ଆକାରରେ ମନେ କରନ୍ତି। ସେମାନେ ପରିବାର ଗଠନରୁ ଦୂରେଇ ଯାଉନାହାନ୍ତି ବରଂ ଉପଯୁକ୍ତ ପରିସ୍ଥିତି ଅପେକ୍ଷା କରୁଛନ୍ତି। ବିବାହ ସନ୍ତାନର ବିଳମ୍ବ ମୁଖ୍ୟ କାରଣ ହେଉଛି ଆର୍ଥିକ ଅନିଶ୍ଚିତ, ଘରର ଅଭାବ, ଚାକିରିରେ ଅସ୍ଥିରତା, ଶିଶୁ ଲାଳନ ପାଳନ ଖର୍ଚ୍ଚ, ମହିଳା ଉପରେ ଅଧିକ ଭାର। ଯୁବତୀମାନେ ପ୍ରତିଦିନ 5 ଘଣ୍ଟାରୁ ଅଧିକ ସମୟ ଘର କାମ କରୁଥିଲା ବେଳେ ଯୁବକମାନେ ପ୍ରାୟ 30 ମିନିଟ୍ ଦେଇଥାନ୍ତି। କେବଳ 15% ଯୁବତୀ ବେତନଭୋଗୀ କାମରେ ନିଯୁକ୍ତ ହୋଇଥିଲା ବେଳେ 55% ଯୁବକ କାର୍ଯ୍ୟରତ ରହିଛନ୍ତି। ତାପରେ ହେଉଛି ଜଳବାୟୁ ପରିବର୍ତ୍ତନ ଓ ମାନସିକ ଚିନ୍ତା। ଯୁବତୀ ମାନେ ଚିନ୍ତିତ। ଜଳବାୟୁ ପରିବର୍ତ୍ତନ, ବେକାରୀ, ଆର୍ଥିକ ଅନିଶ୍ଚିତ, ମାନସିକ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ, ସଂଘର୍ଷ ଓ ଭବିଷ୍ୟତ ସୁରକ୍ଷା। ଭାରତର ଜନସଂଖ୍ୟା ସ୍ଥିତି। ଟୋଟାଲ ଫର୍ଟିଲିଟି ରେଟ୍ 2.0 ବର୍ତ୍ତମାନ 2.0% ଟୋଟାଲ ଫର୍ଟିଲିଟି। ତାପରେ ରିପ୍ଲେସ୍ କଲା ହେଉଛି 2.1%କୁ। ଭାରତର ଜନସଂଖ୍ୟା ସ୍ଥିର ଦିଗକୁ ଯାଉଛି। ତାପରେ ରାଜ୍ୟ ଭିତ୍ତିକ ପାର୍ଥକ୍ୟ। ବିହାରରେ ହେଉଛି 2.7 ହେଇଥିଲା ବେଳେ ସିକିମରେ ହେଉଛି 1.0। ତାପରେ ଦେଖନ୍ତୁ ଆଫଗାନିସ୍ତାନରେ ହେଉଛି ଫର୍ଟିଲିଟି ରେଟ୍ ଆଇ ଥିଙ୍କ ହେଉଛି 6 ପଏଣ୍ଟ ସମଥିଙ୍ଗ, ମୋର ମନେ ପଡ଼ୁନି ନା ହେଉଛି ଆଫଗାନିସ୍ତାନରେ ହେଉଛି ଫର୍ଟିଲିଟି ରେଟ୍ କେତେ ନା ହେଉଛି ଦେଖନ୍ତୁ ଆଫଗାନିରେ 4.7 ବୁଝିଗଲା ନା 4.7।
4.7 ହେବ, କିନ୍ତୁ ଇଣ୍ଡିଆରେ ହେଉଛି ରିପ୍ଲେସ୍ କଲା ହେଉଛି 2.0। ତାପରେ ହେଉଛି ଡେମୋଗ୍ରାଫିକ୍ ଡିଭିଡେଣ୍ଡ। ଭାରତରେ 15ରୁ 24 ବର୍ଷ ବୟସର ପ୍ରାୟ ନା ହେଉଛି କେତେ ମିଲିୟନ ରହୁଛନ୍ତି, ନା ହେଉଛି 255 ମିଲିୟନ ଯୁବକ ଓ ଯୁବତୀ ରହୁଛନ୍ତି। ନେକ୍ସଟ ଆସିବ ହେଉଛି ସରକାରୀ ପଦକ୍ଷେପ କ'ଣ କ'ଣ ନେଉଛନ୍ତି, ନ୍ୟାସନାଲ ହେଲ୍ଥ ମିଶନ, ତାପରେ ହେଉଛି ହେଲ୍ଥ ଟାଇମିଂ ବେସ୍ଡ ପ୍ରେଗନେନ୍ସି, ବେଟି ବଚାଓ ବେଟି ପଢ଼ାଓ, ପୋଷଣ ଅଭିଯାନ, ସ୍କିଲ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ମିଶନ, ନ୍ୟୁ ଏଜୁକେସନ ପଲିସି। ଏସବୁ ପ୍ରମୁଖ ସମସ୍ୟା କ'ଣ, ଯୁବ ବେକାରୀ, ମହିଳାର ଶ୍ରମ ଅଂଶଗ୍ରହଣ କମ୍, ଶିଶୁ ଯତ୍ନର ସୁବିଧାର ଅଭାବ, ମହଙ୍ଗା ଘର, ମାନସିକ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ସମସ୍ୟା, ଜଳବାୟୁ ପରିବର୍ତ୍ତନ। ଆଗକୁ ବାଟ ୱେ ଫରୱାର୍ଡ, ଯୁବକମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଗୁଣାତ୍ମକ ଚାକିରି ସୃଷ୍ଟି, ଶସ୍ତା ଶିଶୁ ଯତ୍ନ ଓ ବ୍ୟବସ୍ଥା। ତାପରେ ହେଉଛି ପିତୃ ମାତୃ ଛୁଟି ବା ପ୍ୟାରେଣ୍ଟାଲ ଲିଭ୍, ମହିଳାଙ୍କ ଶ୍ରମ ଅଂଶଗ୍ରହଣରେ ବୃଦ୍ଧି ବଢ଼ାଇବା। ତାପରେ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ସେବା ସୁଦୃଢ଼ କରିବା, ଜଳବାୟୁ ସହନଶୀଳ ଉନ୍ନୟନ କରିବା। ନେକ୍ସଟ ଏଟା ତ କହିଥିଲି, ଦେଖିଦେବେ ଇଣ୍ଡିଆ ଜନସଂଖ୍ୟା ଦିବସ କେବେ, ନା ହେଉଛି ଟୋଟାଲ ଫର୍ଟିଲିଟି ଭାରତରେ ରିପ୍ଲେସ୍ କେତେ କଲା 15ରୁ 24 ବର୍ଷ ବୟସରେ କେତେ ଅଛି, ଡେମୋଗ୍ରାଫିକ୍ ଫ୍ୟୁଚର ସର୍ଭେ ଏଇଟା କେଉଁ ମସିହାରେ ଆସିଥିଲା, 2025ରେ ଆସିଥିଲା। ଦେଖନ୍ତୁ, ୟଙ୍ଗ ଇଣ୍ଡିଆନ୍ ଆର୍ ନଟ୍ ରିଜେକ୍ଟିଂ idea of family, rather they waiting favorable economic and social condition to build one. Discuss the statement in light of United Nations Population Fund Demographic Future Survey 2025। ତାହେଲେ ହେଉଛି 2025 Demographics Future Survey ର reveal that the Indian continue to value marriage and family life. However, economic insecurity, gender inequality, rising living cost, environment concern are leading many people to postpone marriage and parenthood. Thus, the challenge lies not in decline family aspiration but in creating enabling condition for young people. Key finding con, most young Indian people prefer to two-child family. Marriage and child are increasing delay due to family constraint. Women bear a disproportionate burden, unpaid care work. Youth face unemployment, housing challenges, mental health concern, climate change and economic uncertainty influence decision about family formation. Significance, reflect changing socio-economic aspiration, highlight the need of gender sensitive policy, emphasize investment and human capital to realize demographic dividend, call for family friend employment and social protection policy, way forward, create quality employment opportunity, promote affordable housing and childcare, increase women labor force participation, increase women's labor force participation, strengthen reproductive and mental health care, encourage flexible work arrangement and parental leave, invest education, skill development and climate resilience. Conclusion, India youth are not abandoning family values. They are seeking security, dignity and equal opportunity before starting family. By addressing employment, gender equality, social security and quality of life, India can convert its demographic dividend into sustainable economic and social progress. এটা ଦେଖନ୍ତୁ ଓଡ଼ିଆରେ, ଦେଖିବା କ'ଣ ରହିଛି, ନା ହେଉଛି
ଭାରତର ଯୁବପିଢ଼ି ପରିବାର ଗଠନଠୁ ଦୂରେଇ ଯାଉନାହାନ୍ତି, ବରଂ ଉପଯୁକ୍ତ ସାମାଜିକ ଓ ଆର୍ଥିକ ପରିସ୍ଥିତିକୁ ଅପେକ୍ଷା କରୁଛନ୍ତି। ନା ହେଉଛି UNFPA ଡେମୋଗ୍ରାଫିକ୍ ଫ୍ୟୁଚର ସର୍ଭେ 2025 ଅନୁଯାୟୀ ଭାରତରେ ଯୁବ ପରିବାର ପ୍ରତି ନକାରାତ୍ମକ ସେମାନଙ୍କ ଆର୍ଥିକ ସୁରକ୍ଷା, ସ୍ଥାୟୀ ଚାକିରି, ଆବାସ, ଲିଙ୍ଗଗତ ସମାନତା ଓ ଉନ୍ନତ ଜୀବନ ଯାପନ ଭଳି ଉପଯୁକ୍ତ ପରିସ୍ଥିତି ମିଳିଲେ ପରିବାର ଗଠନ କରିବାକୁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି। ମୁଖ୍ୟ କାରଣ ଚାକିରିରେ ଅନିଶ୍ଚିତତା। ନା ହେଉଛି ଚାକିରିରେ କ'ଣ ରହୁଛି ନା ଅନିଶ୍ଚିତତା, ବାସସ୍ଥାନ ଓ ଜୀବନଯାପନ ଖର୍ଚ୍ଚ ବୃଦ୍ଧି, ମହିଳାଙ୍କ ଉପରେ ଘରୋଇ କାମର ଅସମାନ ଭାର, ଜଳବାୟୁ ପରିବର୍ତ୍ତନ ଓ ମାନସିକ ଚିନ୍ତା, ସରକାରରେ ଭୂମିକା, ଯୁବକମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଗୁଣାତ୍ମକ ଚାକିରି, ସୁଲଭ ଶିଶୁ ବ୍ୟବସ୍ଥା, ମହିଳାଙ୍କ ପାଇଁ ସୁରକ୍ଷିତ ଓ ଲଳିତ କାର୍ଯ୍ୟ ପରିବେଶ, ମାନସିକ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ଓ ପରିବାର ନିୟୋଜନ ସେବାରେ ବିସ୍ତାର। ନେକ୍ସଟ ଆସିବ ହେଉଛି ଉପସଂହାର। ଭାରତର ଯୁବପିଢ଼ି ପରିବାର ବ୍ୟବସ୍ଥାକୁ ଅସ୍ୱୀକାର କରୁନାହାନ୍ତି। ସେମାନେ କେବଳ ଏମିତି ସାମାଜିକ ଓ ଆର୍ଥିକ ପରିବେଶ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ଯେଉଁଠାରେ କ୍ୟାରିୟର ଓ ପରିବାର ମଧ୍ୟରେ ବାଛିବାକୁ ନ ପଡ଼େ। ଯଦି ଭାରତର ନିଜର ଜନସାଂଖ୍ୟିକ ଲାଭାଂଶକୁ ସଫଳତା ସହିତ ବ୍ୟବହାର କରିବାକୁ ଚାହେଁ, ତେବେ ଯୁବକମାନଙ୍କ ଆକାଂକ୍ଷା ଅନୁଯାୟୀ ନୀତି ପ୍ରଣୟନ କରିବା ଆବଶ୍ୟକ। ତାପରେ ଦେଖିବା ହେଉଛି ବିଲ୍ଡିଂ ଭାରତ ନିର୍ଭର ଫିଲାନ୍ଥ୍ରପି ଇକୋସିଷ୍ଟମ ଷ୍ଟାଟିକ୍ ଆଣ୍ଡ ଆନାଲିସିସ୍। ତାହେଲେ ହେଉଛି ଇଣ୍ଡିଆ ଫିଲାନ୍ଥ୍ରପିକ୍ ଲ୍ୟାଣ୍ଡସ୍କେପ୍ ଇଜ୍ ଅଣ୍ଡରଗୋଇଂ ମେଜର ଟ୍ରାନ୍ସଫର୍ମ, ଡେମୋକ୍ରେଟିକ୍ ଫିଲାନ୍ଥ୍ରପି, ଫ୍ୟାମିଲି ଡୋନେସନ୍, କୋଅପରେଟ୍ ସୋସିଆଲ ରେସ୍ପନ୍ସିବିଲିଟି, ଇଣ୍ଡିଭିଜୁଆଲ ଗିଭିଂ। ତାପରେ ହେଉଛି ହାଜ୍ ନାଉ ସରପାସ୍ ଫରେନ୍ philanthropic funding. This has renewed discussion on Foreign Contribution Act FCRA and need building Atmanirbhar self-reliant philanthropy ecosystem। ଦେଖନ୍ତୁ ନା ହେଉଛି FCRA। ଯଦି ମୁଁ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବି FCRA କ'ଣ, ଯଦି କହିବି କି ଆପଣ ଧୈର୍ଯ୍ୟର ସହିତ ଶୁଣିବେ। କ'ଣ ହେଉଛି ଧୈର୍ଯ୍ୟର ସହିତ ଶୁଣିଲେ ଆପଣ ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ରୂପେ କିଛି ସକ୍ସେସ୍ ପାଇବେ। ମୋ କ୍ଲାସ୍ର ହେଉଛି ଗୁରୁତ୍ୱ ରହିବ। ଦେଖନ୍ତୁ ତାହେଲେ ହେଉଛି FCRA ଫରେନ୍ କଣ୍ଟ୍ରିବ୍ୟୁସନ୍ ରେଗୁଲେସନ୍ ଆକ୍ଟଟା କ'ଣ ସେଇ ବିଷୟରେ ମୁଁ କହିବି। ଦେଖନ୍ତୁ ଫରେନ୍ କଣ୍ଟ୍ରିବ୍ୟୁସନ୍ ରେଗୁଲେସନ୍ ଆକ୍ଟ 2010 ଗୋଟେ 1976ରେ ଆସିଥିଲା। ସେ ବିଷୟରେ ମୁଁ ଆଲୋଚନା କରୁନି, ବର୍ତ୍ତମାନ ହେଉଛି 2020। ନା ହେଉଛି ରେଗୁଲେଟ୍ ଦ ଆକ୍ସେପ୍ଟେନ୍ସ ଅଫ୍ ଆଣ୍ଡ ୟୁଜ୍ ଅଫ୍ ଫରେନ୍ ଡୋନେସନ୍। ଫରେନ୍ ଡୋନେସନ୍କୁ କ'ଣ କରାଯାଇଥାଏ ନା ୟୁଜ୍ ବା କଣ୍ଟ୍ରିବ୍ୟୁସନ୍ କରିବା ପାଇଁ କ'ଣ ସବୁ ମାନେ ହେଉଛି ନିୟମ ରହିଛି। ନା ହେଉଛି ନ୍ୟାସନାଲ୍ ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟରେ ଯେମିତି ୟୁଜ୍ ହେବ ସେଇ ପ୍ରତି ଧ୍ୟାନ ଦିଆଯାଉଛି। ଯେମିତିକି ଇଣ୍ଡିଭିଜୁଆଲ୍ ବି ରିସିଭ୍ କରୁଛନ୍ତି ବାହାର ଦେଶରୁ ପଇସା, ଆସୋସିଏସନ୍ ରହିଛି, NGO ରହିଛି, କମ୍ପାନୀ ରହିଛି। ତାହେଲେ ଅବଜେକ୍ଟିଭିଟି କ'ଣ ନା ହେଉଛି ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ କ'ଣ, ଅବଜେକ୍ଟିଭିଟି କ'ଣ ନା ହେଉଛି ରେଗୁଲେଟ୍ ଫରେନ୍ ଫଣ୍ଡିଂ। ତାପରେ ହେଉଛି ଏନ୍ସିଓର ଟ୍ରାନ୍ସପାରେଣ୍ଟି ଆଣ୍ଡ ଆକାଉଣ୍ଟେବିଲିଟି, ପ୍ରୋଟେକ୍ଟ ହେଉଛି ନ୍ୟାସନାଲ୍ ସିକ୍ୟୁରିଟି, ସଭର୍ନିଟି। ତାପରେ ହେଉଛି ଡେମୋଗ୍ରାଫିକ୍ ଆଣ୍ଡ ଇନଷ୍ଟିଟ୍ୟୁସନ୍। ଆଡମିନିଷ୍ଟ୍ରେଟର୍ ବାଇ ନା ହେଉଛି କ'ଣ ନା ହେଉଛି ମିନିଷ୍ଟ୍ରି ଅଫ୍ ହୋମ୍ ଆଫେୟାର୍ସ। ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜେସ୍ କ'ଣ ରହିବ? ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜେସ୍ ହେଉଛି କମ୍ପ୍ଲିଆନ୍ସ ବର୍ଡନ୍ ଅନ୍ NGO, କମ୍ପ୍ଲିଆନ୍ସ ବର୍ଡନ୍ ଅନ୍ NGO,
delay in registration and renewal, concern about impact on civil society. ତାପରେ ହେଉଛି government argue that strict regulation is necessary to prevent misuse of foreign funds. ତାପରେ ଦେଖିବା ହେଉଛି original act କେବେ ଆସିଥିଲା ନା ହେଉଛି 1976 FCRA। ତାପରେ ଦେଖନ୍ତୁ ନା ହେଉଛି registration validity କେତେ ନା ହେଉଛି 5 year। ତାପରେ ହେଉଛି ଷ୍ଟେଟ୍ ବ୍ୟାଙ୍କ ଅଫ ଇଣ୍ଡିଆର ଯେଉଁ ନ୍ୟୁ ଦିଲ୍ଲୀରେ ମେନ୍ ବ୍ରାଞ୍ଚରେ ହେଉଛି କ'ଣ କରିବେ ନା ହେଉଛି ଖାତା ଖୋଲାଇବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ। ସେଇଠି ସବୁ ପଇସା ରହିବ, ହିସାବ ସବୁ ରହିବ, ବୁଝିହେଲା ନା ନାହିଁ। ନେକ୍ସଟ ଆସିବ ହେଉଛି ଦେଖନ୍ତୁ ହ୍ୱାଟ ଇଜ philanthropy। Philanthropy referring to voluntary donation, money, time, skill, research of public welfare, social development without expecting finance return। ତାହେଲେ ଏଇଟାକୁ କହିବା ହେଉଛି philanthropy। ହେଉଛି example donation to NGO, corporate social responsibility, spending by company। ତାପରେ ହେଉଛି family foundation, individual charitable giving। ତାହେଲେ what is Atmanirbhar philanthropy ecosystem? An Atmanirbhar philanthropy ecosystem means that India's social development is primary financed, led and owned by India citizens, business and institutions rather than depending on foreign donation। ତାପରେ ନେକ୍ସଟ ହେଉଛି Foreign Contribution Regulation Act regulate the acceptance and utilization of foreign contribution by individual, NGO and association। objectivity କ'ଣ ନା ହେଉଛି protect national sovereignty, ensure transparency, prevent use of foreign fund। ତାପରେ ହେଉଛି regulate foreign influence in public life। ତାପରେ key feature of FCRA registration is mandatory to receive foreign donation। NGO must maintain a designated FCRA bank account। Foreign fund cannot be transferred to another NGO। Annual report or compliance are mandatory। Why domestic philanthropy going ନା ହେଉଛି କ'ଣ ସବୁ ପାଇଁ going ମାନେ domestic growing, family philanthropy, increase wealth among Indian entrepreneurs, greater focus on social responsibility, corporate social responsibility, mandatory under Company Act 2013। ତାପରେ ହେଉଛି larger contribution to education, health, environment and rural development, individual giving, growth of UPI, digital payments, SIPs, financial inclusion, easier online donation। next ଆସିବ ହେଉଛି benefit of an Atmanirbhar philanthropy ecosystem, economic benefit, reduce dependency on foreign funding, sustainable financial for development, social benefit, greater community ownership, increase citizens participation। ତାପରେ better accountability, governance benefit, improve transparency, stronger NGO governance, better alliance with national priority। challenges କ'ଣ ରହୁଛି complex FCRA compliance, delay in registration, renewal, limited tax incentive and donors, uneven governance standard among NGO, low participation rates। ଏମିତି ସବୁ ରହୁଛି। ତାପରେ ଦେଖିବା ଦେଖନ୍ତୁ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଇନିସିଏଟିଭ 2023 mandatory corporate
सोशल रेस्पॉन्सिबिलिटी एक्सपेंडिचर सोशल स्टॉक एक्सचेंज तापर होची देखंतु कॉर्पोरेट सोशल रेस्पॉन्सिबिलिटी कौन जदि कहबी ना होची गोटे होची कॉर्पोरेट सोशल रेस्पॉन्सिबिलिटी इज द रेस्पॉन्सिबिलिटी of company to contribute society environment while conducting business their business बुझेला ना नहीं ना होची governed by the company act 2023 2013 company act होची 2000 section 135 of the act deals with CSR applicably a company must spend on CSR if it meets any one of these criteria. Net worth होची 500 crore or more, turnover होची 1000 crore or more, net profit होची 5 crore or more. ले एटा को कहि पारे CSR spending eligible company must spend at least 2% of that average net profit of the company the financial year CSR activity तापर होची ऑब्जेक्टिविटी कौन रहना ना होची CSR रो ना होची प्रमोट सस्टेनेबल डेवलपमेंट improve education and healthcare protect environment reduce poverty and inequality support community development example of CSR activities रो example कौन education and skill development healthcare and sanitation environment conservation women empowerment rural development disaster relief challenges कौन रहेगा ना for monitoring of CSR project on even implementation taken or publicity with CSR limited impact assessment एमती सब रहू एरा मु कहितली डिजिटल इंडिया स्कीम सब रहूची सजेशन कौन रहइबो ना सिंपलीफाई FCRA compliant adopt NGO risk based regulation strengthen NGO governance तापर होची increase tax reduction under section 80G encourage donation through listed share promote digital micro donation strengthen the social stock exchange importance for India Atmanirbhar philanthropy ecosystem will promote inclusive development strengthen civil society improve public trust support social sustainable development goals or reduce dependency on foreign philanthropy next ଆସିବ ହେଉଛି company FCRA foreign regulatory regulation act 2010 CSR ना होची company act 2013 total tax benefit section होची 80G of income tax और होची SEBI social stock exchange SEBI initiative digital giving UPI SIP demat account काहींकि चर्चा गत दशंधि भारत परोपकार फिलांथ्रोपी क्षेत्र में बड़ परिवर्तन घटी वर्तमान देशीय दान डोमेस्टिक फिलांथ्रोपिक पारिवारिक फाउंडेशन कोऑपरेटिव सोशल रेस्पॉन्सिबिलिटी और व्यक्तिगत दान विदेश अनुदान ठारू बहु गुण रे कौन होची ना अधिक होची यह आत्मनिर्भर भारत धारणा सह समन्वय रखी एक आत्मनिर्भर परोपकार व्यवस्था धारण गठन आवश्यक को उद्घाटन करछि नेक्स्ट देखा होची ना होची परोपकार फिलांथ्रोपी कौन परोपकार बा फिलांथ्रोपी होची समाज रो कल्याण पाई स्व इच्छा रे धन समय ज्ञान संपद दान करिवा उदाहरण होची एनजीओ को दान CSR रे व्यय पारिवारिक फाउंडेशन व्यक्तिगत सामाजिक दान आत्मनिर्भर परोपकार व्यवस्था कौन ना होची एपरी एक व्यवस्था जो भारत सामाजिक विकास प्रधानतः भारतीय नागरिक शिल्प संस्था परिमाण द्वारा आर्थिक सहयोग परिचालित हुए
विदेशी अनुदान उपर निर्भर करती ताहले होची ताकू कहिबा निर्भर करी नुहे ताहले विदेशी अनुदान उपर निर्भर करी नुहे परिचालित होतबा जो तापर होची एफसीआरसी कोन होची एफसीआरसी एक होची आईन जहाँ विदेशी अनुदान को ग्रहण व्यवहार करिवार नियंत्रण उद्देश्य उद्देश्य होची जातीय सार्वभौम सुरक्षा विदेशी अर्थर स्वच्छता दुरुपयोग को रखिबा विदेशी को प्रभाव नियंत्रण करिबा होची एफसीआरसी ର ପ୍ରମୁଖ ବ୍ୟବସ୍ଥା ବିଦେଶୀ ଅନୁଦାନ ପାଇବା ପାଇଁ ଏଫସିଆରଏ ପଞ୍ଜୀକରଣ ଆବଶ୍ୟକ ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ବ୍ୟାଙ୍କ ଖାତାର ଅର୍ଥ ଗ୍ରହଣ ତାପରେ ହେଉଛି ବିଦେଶୀ ଅର୍ଥକୁ ଅନ୍ୟ ଏନଜିଓକୁ ସ୍ଥାନାନ୍ତରଣ କରିହେବ ନାହିଁ ବାର୍ଷିକ ରିପୋର୍ଟ ଓ ହିସାବ ଦାଖଲ ବାଧ୍ୟତାମୂଳକ ଦେଶୀୟ ପରୋପକାର କାହିଁକି ବଢୁଛି ପାରିବାରିକ ପରୋପକାର ନୂତନ ଧନୀ ଉଦ୍ୟୋଗପତିଙ୍କ ସଂଖ୍ୟା समाज प्रति दायित्वबोध वृद्धि कॉर्पोरेट सोशल रेस्पॉन्सिबिलिटी ना होची को एक्ट रे आसी थाई ना कंपनी एक्ट 2013 शिक्षा स्वास्थ्य परिवेश और ग्रामीण विकास रे विनियोग व्यक्तिगत दान यूपीआई एसआईपी डिजिटल पेमेंट डिमाट अकाउंट रो वृद्धि ऑनलाइन दान रो सुविधा आत्मनिर्भर परोपकार अर्थनीति और विदेशी अनुदान उपर निर्भरशीलता कमिव स्थायी सामाजिक विनियोग सामाजिक नागरिकों अंशग्रहण वृद्धि सामाजिक दायित्व वृद्धि स्थानीय समस्यार समाधान नेक्स्ट देखंतु नेक्स्ट देखंतु सामाजिक सामाजिक रे होची कोन रहउची ना होची नागरिक अंशग्रहण वृद्धि सामाजिक दायित्व वृद्धि स्थानीय समस्यार समाधान एमती रहुची तापर शासन शासन रे होची गवर्नेंस कोन एनजीओ रो स्वच्छता वृद्धि जवाबदेहिता बढ़िबो उत्तम शासन को सहायता प्रमुख चैलेंज एफसीआर अनुपालन प्रक्रिया जटिल पंजीकरण नवीकरण रे विलंब दातांक पई सीमित करी रिहाती केतेक एनजीओ रो दुर्बल प्रशासन साधारण लोकों अल्प अंश ग्रहण सरकारी पदक्षेप तापर कंपनी एक्ट 2013 सीएससी व्यय बाध्यतामूलक सोशल स्टॉक एक्सचेंज तापर सामाजिक संस्था मानक पई पूंजी संग्रह मंच डिजिटल इंडिया डिजिटल पेमेंट और यूपीआई माध्यम दान को सहज करती वेब फॉरवर्ड एफसीआरसी नियम को सरल करवा एनजीओ रो स्वच्छता और जवाबदेहिता बढ़ावा इनकम टैक्स एक्ट सेक्शन 80G अनुसार अधिक कर रिहाती शेयर दान करवा डोनेशन लिस्टेड शेयर को प्रोत्साहन डिजिटल माइक्रो डोनेशन को बढ़ावा सोशल स्टॉक एक्सचेंज को सुदृढ़ करवा नेक्स्ट आसो गुरुत्व आत्मनिर्भर परोपकार व्यवस्था समवासी विकास को प्रोत्साहन देवा नागरिक समाज को सशक्त करवा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को हासिल करिवार सहायक होबा तापर होची सामाजिक पुंजी सोशल कॉर्पोरेट वृद्धि विदेशी अनुदान उपर निर्भरता कमेवा देखंतु प्रीलिम्स रे कोन क्वेश्चन आसीबो एफसीआरए फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट ना होची 2010 सीएसआर कॉर्पोरेट सोशल रेस्पॉन्सिबिलिटी अंडर कंपनी एक्ट 2013 ना होची सेक्शन 135 कर रिहाती इनकम टैक्स एक्ट सेक्शन 80G और होची सेबी रो पदक्षेप डिजिटल रो दान यूपीआई एसआईपी डिमाट India future social development should be divided by an Atmanirbhar philanthropy ecosystem rather than excessive dependency foreign funding. Discuss the significance of democratic philanthropy in India. Examine the role of FCRC, CSR, policy reform in building a self-reliant philanthropic ecosystem. Introduction. Philanthropy play an important role in addressing
social challenges such as growth, domestic philanthropy. India is gradually moving towards an Atmanirbhar philanthropic ecosystem where social development is increased, supported by India citizenship, approach business and institution. Significance of domestic philanthropy, reduce dependency on foreign producing from funding, strengthen community ownership, enhance transparency and accountability, support innovation in social sector, complement government and where program. Role of FCRA, ensure transparency in foreign funding, protect national sovereignty, prevent misuse of foreign contribution, regulate NGO receive foreign donation. Role of CSR, provide assured funding for development, encourage corporate participation in building, support education, healthcare, environment, and rural development. Challenges have a complex uh, compliance under the FCRA, limited tax incentive, weak governance in some NGO, low participation of individual donors. Way forward, FCRA produce ତାପରେ ହଉଛି କଣ ରହିବ ନା strengthen NGO governance, expand tax incentive under section 80G, promote stock social stock exchange, encourage digital and equity based philanthropy, increase citizen participation through technology. A conclusion, Atmanirbhar philanthropy ecosystem will make India's social development more sustainable, transparent, and citizen driven, while foreign philanthropy will continue to support role ensure India development is primary finance led and owned by the demonstrate Indian themselves. ତାପରେ ଆସିବ ହଉଛି ଆତ୍ମନିର୍ଭର ଭାରତରେ ଦେଶରେ ଡୋମେଷ୍ଟିକ ଫିଲାନ୍ଥ୍ରପିର ଭୂମିକା ଓ ବିଶ୍ଳେଷଣ କରନ୍ତୁ। FCRA CSRA ନୀତିଗତ ସଂସ୍କାର କିପରି ଏକ ଆତ୍ମନିର୍ଭର ପରୋପକାର ବ୍ୟବସ୍ଥାର ଗଠନର ସହାୟକ ହୋଇପାରିବ। ତାପରେ ଦେଖନ୍ତୁ ପରୋପକାର ହଉଛି ସମାଜର ବିକାଶ ପାଇଁ ସ୍ୱଇଚ୍ଛାରେ ସମ୍ପଦ ଧନର ଅବଦାନ। ତାପରେ ହଉଛି ବର୍ତ୍ତମାନ ଭାରତରେ ଦେଶୀୟ ପରୋପକାର ବୃଦ୍ଧି ପାଉଥିବାରୁ ଆତ୍ମନିର୍ଭର ପରୋପକାର ବ୍ୟବସ୍ଥା ଗଠନରେ ସୁଯୋଗ ସୃଷ୍ଟି ହେଉଛି। ଦେଶୀୟ ପରୋପକାର ଗୁରୁତ୍ୱ, ବିଦେଶୀ ଅନୁଦାନ ଉପରେ ନିର୍ଭରତା ହ୍ରାସ, ସାମାଜିକ ଦାୟିତ୍ୱ ଓ ନାଗରିକଙ୍କ ଅଂଶଗ୍ରହଣ ବୃଦ୍ଧି, ଉନ୍ନୟନ ପ୍ରକଳ୍ପ ପାଇଁ ସ୍ଥାୟୀ ଅର୍ଥ ସହାୟକ, ସ୍ୱଚ୍ଛତା ଓ ଜବାବଦେହିତା ବୃଦ୍ଧି। ନେକ୍ସଟ ଆସିବ ହେଉଛି FCRA ର ଭୂମିକା, ବିଦେଶୀ ଅନୁଦାନର ସ୍ୱଚ୍ଛତା ସୁନିଶ୍ଚିତ କରିବା, ଜାତୀୟ ସୁରକ୍ଷା ଓ ସାର୍ବଭୌମତାର ସୁରକ୍ଷା କରେ, ବିଦେଶୀ ଅର୍ଥର ଦୁରୁପଯୋଗକୁ ରୋକେ। CRC ର ଭୂମିକା, ଶିକ୍ଷା ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ପରିବେଶ ଓ ଗ୍ରାମୀଣ ବିକାଶରେ ଆର୍ଥିକ ସହାୟତା। ତାପରେ ହଉଛି ଶିଳ୍ପ ସଂସ୍ଥା ମାନଙ୍କୁ ରାଷ୍ଟ୍ରର ଗଠନରେ ସାମିଲ କରେ। ୱେ ଫରୱାର୍ଡ, FCRA କୁ ସ୍ୱଚ୍ଛ କରିବା, 80G କର ରିହାତି। ତାପରେ ହଉଛି ଦେଖିବା ହଉଛି सोशल स्टॉक एक्सचेंज को सुदृढ़ करवा, डिजिटल दान और साधारण नागरिक अंशग्रहण बढ़ावा, एक आत्मनिर्भर परोपकार व्यवस्था भारत सामाजिक विकास को अधिक स्थायी स्वच्छ जन अंशग्रहण मूलक करवा उचित। विदेशी अनुदान को सहायक भूमिका निभाई पारे किंतु दीर्घकालीन उन्नति आधार होगा उचित। देशीय परोपकार भारतीय समाजर स्वच्छक अवदान। नेक्स्ट हूँ इज यशवंत वर्मा स्टिल जज, जसवंत वर्मा वर्तमान हूँ जो हूँ देखु कहीं न्यूज रे अच्छे व्हाई इन न्यूज, जस्टिस जसवंत वर्मा ए फॉर्मर जज ऑफ दिल्ली इलाहाबाद हाई कोर्ट रिजाइन आफ्टर allegation related to discovery of partial bond currency note at office residency. Parliament is expected
consider report the Judge Inquiry Committee constituent under Judge Inquiry Act 1968, raising constitutional question regarding his resignation, accountability and removal. ଦେଖନ୍ତୁ background of the case in March 2020, partially bond currency note were reported found on outhouse of Justice Yashwant Verma officially. Judge Inquiry Act 1968. Justice Verma resigned on 6 April before Parliament could initiate removal process. This has raised questions regarding whether his resignation required presidential acceptance, whether implements proceeding can continue after resignation, whether constitutional reform are needed. তাহলে হচ্ছে constitutional provision resignation of high court judge না হচ্ছে article হচ্ছে 217A. A high court judge may resign by writing under his hand address to the president of India. তাহলে হচ্ছে গোটে ହାଇକୋର୍ଟ ଜଜ୍ ରିଜାଇନ୍ ଦେଇପାରିବ ରିଟିନ୍ ଦ୍ୱାରା କାହାକୁ ନା ହଉଛି ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ। ତାର ହେଉଛି ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ପଏଣ୍ଟ କ'ଣ, ଦ ରେଜିଗ୍ନେସନ୍ ଡୁ ନଟ୍ ରିକ୍ୱାର୍ଡ ଆକ୍ସପେକ୍ଟାଣ୍ଟ ବାଇ ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ ନା ହଉଛି ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ ହଉଛି ଗ୍ରହଣ କରି ଆକ୍ସପେକ୍ଟାନ୍ସକୁ ଗ୍ରହଣ କରି ନ ପାରନ୍ତି କିମ୍ବା କରିପାରନ୍ତି। ତାପରେ ହଉଛି ରିମୁଭାଲ ଅଫ୍ ହାଇକୋର୍ଟ ଜଜ୍ ଆର୍ଟିକଲ 217(1)B। ତାହେଲେ ହଉଛି 1A ରେ କ'ଣ ଥିଲା, 217(1A)ରେ ସେଟା ତ କହିଲେ ହଉଛି ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ ହାଇକୋର୍ଟ ଜଜ୍ ନିଜ ଲେଖା ମାଧ୍ୟମରେ ରିଜାଇନ୍ ଦେଇପାରିବ ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ ଉପରେ। ରିମୁଭାଲ ଅଫ୍ ଦ ପ୍ରୋସିଜର୍ସ ଅଣ୍ଡର 124 ଫର୍ ଆପ୍ଲିକେବଲ୍ ଟୁ କୋର୍ଟ ଜଜ୍। ତାହେଲେ ହଉଛି ସୁପ୍ରିମକୋର୍ଟ ଜଜ୍ର ହଉଛି applicable होची 124 for applicable to Supreme Court judge grounds होची proved misbehavior incapacity। अब आसीबा होची removal article 124 for a judge can remove only by special majority in both houses or parliament an order of president। This process is commonly known as impeachment। Judge Inquiry Act 1968, the act provides a procedure for investigation allegation against judge। तापर होची देखा जिवो प्रोसेस motion sign member of parliament, admission by speaker, chairman, constitution of an inquiry committee submit report, parliament debates the motion, if passed by special majority president remove the judge। ତାହେଲେ ନା କ'ଣ ହେଉଛି ନା ପ୍ରୋସେସରେ କ'ଣ ରହୁଛି ନା ହେଉଛି ମୋସନ୍ ସାଇନ୍ ବାଇ ମେମ୍ବର ଅଫ୍ ପାର୍ଲାମେଣ୍ଟ। ଦେଖନ୍ତୁ ନା ହେଉଛି ଲୋକସଭା राज्यसभा, लोकसभा 100, राज्यसभा 50 जन मेंबर साइन कले कौन हुए ना होची हमर होची कले माने होची मोशन टा नोटिस हेबो। तापर कौन हो ना एडमिशन बाय स्पीकर। नेक्स्ट होची 2 नंबर होची स्पीकर किबा होची चेयरमैन ताको एडमिशन करियो। तापर कौन करो रिजेक्ट किंबा रिजेक्ट भी कर पारिबो, एडमिशन भी कर पारिबो। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंक्वायरी कमिटी। तापर होची इंक्वायरी कमिटी हबो 3 जण रो हला। 3 जण होची जणे होची 1 सुप्रीम कोर्ट जज, आउट होची 1 चीफ जस्टिस ऑफ हाई कोर्ट। तापर होची आउ जण होची 1 डिस्ट्रिक्ट ज्यूरिस्ट। Parliamentary approval if the committee finds the judge guilty, both houses must pass motion by majority of the total membership and 2/3 of the members present and voting।
president order. After both house pass the motion, the president of India issue is the removal order. स्पेशल मेजोरिटी द्वारा प्रेसिडेंट को रिमूव करा पारिबो ने प्रेसिडेंट न प्रेसिडेंट द्वारा रिमूव हेबे सुप्रीम कोर्ट जज देखंतु नेक्स्ट आसीबो होची की कॉन्स्टिट्यूशनल इशू इज जस्टिस वर्मा स्टिल जज नो his resignation became effective immediately upon submission. Therefore, he cannot legally treated as a sitting judge. He is not entitled to judicial salary or benefit. Can Parliament continue removal proceeding? Removal proceeding become ineffective. Ineffective removal is possible only from person holding Supreme Court. Since he has resignation, therefore no notice he can be removed. However, inquiry polity can still the transparency, public accountability. Approach legal is there legal loophole? Yes. A judge may resign before Parliament complete implement process, therefore avoiding formal removal. This creates gap in judicial accountability. Approach suggested constitutional reform. Effect has suggested amendment constitutional to prevent judges facing imprisonment from expressing accountability through resignation. During pending removal proceeding, resignation should require approval. Such approval should preferable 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 ରହିବ ହେଉଛି approval. Such approval should preferable be vested in Chief Justice of India. आपण माने भी टिके क्लास कला बळे पानी पीबे तापर देखंतु सब बळे बॉडी को हाइड्रेटेड हाइड्रेशन रखिबे जहा द्वारा कि शरीर को एनर्जी मिलिबे नेक्स्ट होची पार्लियामेंट Parliament require also empowerment to discuss inquiry report even after resignation. Importance of judicial accountability. Judicial accountability ensure public confidence in judiciary, integrity constitutional institution, transparency in judicial conduct, protection of judicial independence. Both accountability and independence must remain balanced. It is a challenge. Constitutional loophole regarding resignation, delay in disciplinary proceeding, lack of post resignation accountability, maintain judicial independence while ensuring responsibility. Way forward. Amendment Judge Inquiry Act 1968. Consider constitutional amendment regarding resignation during implementation, strengthen judicial ethics and disciplinary mechanism, ensure transparency and time-bound inquiry procedure. Next देखिबा होची प्रिलिम्स फाइन रेजिग्नेशन ऑफ हाई कोर्ट जज होची 2711A और रिमूवल ऑफ जज होची सुप्रीम कोर्ट होची 1244 जज इंक्वायरी एक्ट होची 1968 देखंतु लैंडमार्क केस होची यूनियन ऑफ इंडिया वर्सेस गोपाल चंद्र मिश्र कौन केस थिला ना होची गोपाल चंद्र मिश्र
Union of India देखते यूनियन ऑफ इंडिया वर्सेस गोपाल चंद्र मिश्र ना हूँ कौन ना हूँ एटा गोटे हूँ वेदर हाईकोर्ट जज हु सबमिटेड ए रेजिग्नेशन इफेक्टिव फ्रॉम फ्यूचर डाटा कंक्लूड इफ विथड्रॉ इट बिफोर इफेक्टिव इफेक्टिव हेबा पूर्व ताकू विथड्रॉ मोर कला जाई पारे हाईकोर्ट ना हूँ यूनियन ऑफ इंडिया गोपाल चंद्र मिश्र 1978 a prospective resignation of high court judge can withdraw before date on which is become effective ताको होची withdraw करा दिबो ground of removal proved misbehavior or incapacity देखंतु जसवंत वर्मा कोन से विषय रे कहा जायछि एटा टिके देखि देबे ओडिया रे ही लिखा है आर्टिकल गुड़ाक अच्छी आर्टिकल गुड़ाक अच्छी एक्ट अच्छी आर्टिकल अच्छी सुप्रीम कोर्ट प्रूव्ड मिसबिहेवियर इनकापेसिटी देखंतु 217(1)(a) उच्च न्यायालय विचारपति राष्ट्रपति को लिखित भाव में इस्तीफा दे पारिबे अनुच्छेद 124 और विचारपति अपसारण पर संसद उभय संसदर विशेष संख्यागरिष्ठता आवश्यक पर राष्ट्रपति अपसारण आदेश दियंती जज इंक्वायरी एक्ट 1968 प्रक्रिया कौन रहिला जानिले गोपाल चंद्र मिश्र यूनियन ऑफ इंडिया वर्सेस गोपाल चंद्र जो मिश्र कौन कही कोर्ट रे होची विचारपति स्व इच्छा रे इस्तीफा दे पारिबे यूनियन ऑफ इंडिया वर्सेस गोपाल चंद्र मिश्र से स्व इच्छा रे दे पारिबे इस्तीफा स्वयं शासित भाव एक्स प्रमोशन विगरी कार्य राष्ट्रपति अनुमोदन आवश्यक नुहे प्रमुख संवैधानिक प्रश्न जसवंत वर्मा किए एवं विचारपति 9 एप्रिल 2026 कार्यकारी इस्तीफा करा तेणु से आउ विचारपति ना विचारपति भाव में दरमा कि सुविधा पाइबार अधिकार नहीं एटा देखिदेवे टिके देखिदेवे देखिदेवे क्वेश्चन देखो द रेजिग्नेशन ऑफ जज ड्यूरिंग पेंडिंग इम्पीचमेंट प्रोसेसिंग एक्सपोज कॉन्स्टिट्यूशनल गैप in India judicial accountability framework discuss with reference to accountability framework discuss with reference to the Judge Inquiry Act 1968 constitutional provision and recent development in Yashwant Verma case judicial independence is cornerstone of Indian constitution but it must be accompanied by accountability the resignation justice Yashwant Verma during pending inquiry proceeding has highlighted a constitutional loophole that allows judges to avoid formal removal through resignation. तापर आसला होची नेक्स्ट क्वेश्चन ना होची कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क आर्टिकल 270 permits High Court judge to resign voluntarily. Article 204 provide for formula for removal only through impeachment by Parliament. The Judge Inquiry Act 1968 lay down the productive for investigation allegation. Issue highlight designation immediately ending judicial office. Parliament can complete removal proceeding after resignation. This weaken institutional accountability. Public confidence in judicial may affected. Need for formation. Amendment Constitution Judge Inquiry Act 1900
act the loophole, permit inquiry report to be debated even after resignation. তারপর হচ্ছে safeguard against misuse while preserving judicial independence, strengthen ethical oversight and disciplinary mechanism. Conclusion: India's constitution framework must maintain delicate balance between the judicial dependency, judicial accountability, closing procedural loophole through carefully designation and constitution statutory reform, enhance uh, trust while preserving autonomy of the judiciary. ତାପରେ ନେକ୍ସଟ ଆସିବା ହଉଛି ଦେଖନ୍ତୁ ହଉଛି ଏଇଟା ଓଡ଼ିଆରେ ଦେଇଦେଲା ଏଟା ଦେଖିଦେବେ ଏଟା ଟିକେ ଦେଖିଦେବେ ଏଟା ଟିକେ ଦେଖିବେ ଦେଖନ୍ତୁ list of fully followed SIR not be basis discrimination of benefit. ତାପରେ ଦେଖନ୍ତୁ Supreme Court India reiterated that exclusion from electoral roll through special intensive revision cannot be used as basic any welfare benefit, caste certificate or other government service. The certificate was hearing case was concerning West Bengal orders linking welfare scheme with SIR outcome. What is special intensive revision? Special intensive revision is a special exercise conducted by the Election Commission India update and purity of electoral roll. Is a special exercise conducted by Election Commission of India to update and purify electoral roll. Objectivity. Objectivity कौन रहबो ना होछि remove duplicate entries और delete names of deceased voter, include newly eligible voter, ensure free and fair election through accurate voter list. What is the controversy? The West Bengal government issue order stating that person whose name were deleted from the electoral roll under SIR would lose benefit under Annapura Yojana, be removed from the public distribution system PDS, free re-verification or cancellation of caste certificate. The Supreme Court held that these actions violate its earlier direction in Bihar SIR case. Next ଆସିବ ହେଉଛି Supreme Court observation. The court held that deletion from the electoral roll affect only voting rights. It cannot determine citizenship. Welfare benefit cannot deny solely become person's name is absent from electoral roll, such as violation constitutional principle and basic human rights. Constitutional provision. Article 324 empower the Election Commission of India to supervise, direct and control SDC election control election. Article 326 देखो 225 रे होची नॉन डिस्क्रिप्शन रहबो 326 रे होची यूनिवर्सल एडल्ट फर्नीचर रहबो 327 रे होची पार्लियामेंट होची माने लॉ बनेबो इलेक्शन रिलेटेड 228 रे होची स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली से बनेबो 329 रहुची कोर्ट को बाहर करा जायछि इंटरफेरेंस करबा में guarantee equality before law, right to life with dignity and personal liberty. The Supreme Court has included right to food, dignity and livelihood. Next आसीबा होछि देखंतु electoral roll and citizenship. The court explained an important legal principle. Every citizen volunteer must be citizen. However, citizens may not or necessarily register as
voter, therefore absent from the electoral roll, not proof a person is not an Indian citizen. Major issue. Nearly 34 lakh appeals against SIR decision remain pending. Administrative error may exclude genuine citizen. Poor and vulnerable people risk benefit. Administrative error may be exclude genuine citizenship. Poor and vulnerable people risk losing food security and welfare benefits. Linking electoral roll with welfare violates the principle of a welfare state. Supreme Court concern. The court emphasized protection of human rights, respect for rule of law. Welfare schemes should not be arbitrarily denied. Administrative action must be local, fair, and human. Way forward. Restrict use of SIR, strictly electoral procedure. Dispose of pending appeal quickly. Ensuring independent verification. ତାପରେ ରହିବ ହେଉଛି before discontinuing welfare benefit, strengthen the accuracy of electoral roll through technology, protect constitutional right while maintaining clean electoral rolls. ତାପରେ ଆସିବ ହେଉଛି next ହେଉଛି ଆସିବ ହେଉଛି SIR special intensive revision. Election Commission of India Article 300 right to vote 326 equality 13 right to life 21 ତାପରେ ହେଉଛି list of fully followed sir should এটা ଦେଖନ୍ତୁ ଓଡ଼ିଆରେ should not be basis of for distribution of government. Supreme Court ପୁନର୍ବାର ସ୍ପଷ୍ଟ କରିଛନ୍ତି SIR ଯୋଉଟା ହେଉଛି ସ୍ପେଶାଲ ଇଣ୍ଟର୍ନସିପ ରିଭିଜନ ଆଧାରରେ ଭୋଟର ତାଲିକାରୁ ନାମ ବାଦ ପଡ଼ିଲେ ତାହାକୁ ରାସନ କାର୍ଡର ସାମାଜିକ କଲ୍ୟାଣ ଯୋଜନା ଜାତି ତାପରେ ହେଉଛି ପ୍ରମାଣପତ୍ର କିମ୍ବା ଅନ୍ୟ ସରକାରୀ ସୁବିଧା ବନ୍ଦ କରିବାର ଆଧାର କିଛି ଆଦେଶ ସମ୍ପର୍କିତ ଥିଲା ତେଣୁକିନା ଏସବୁ କୁହାଯାଇଛି। SIR କ'ଣ ଏସବୁ କ'ଣ ନା ହେଉଛି SIR ହେଉଛି ଇଲେକ୍ସନ କମିଶନଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ଭୋଟର ତାଲିକାକୁ ଶୁଦ୍ଧ ଓ ଅଦ୍ୟତନ କରିବାର ହେଉଥିବା ବିଶେଷ ପ୍ରକ୍ରିୟା। ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ହେଉଛି ନକଲି ଭୋଟରଙ୍କୁ ବାଦ ଦେବା, ମୃତ ବ୍ୟକ୍ତିଙ୍କ ନାମ ବିଲୋପ କରିବା, ନୂତନ ଯୋଗ୍ୟ ଭୋଟରଙ୍କୁ ଅନ୍ତର୍ଭୁକ୍ତ କରିବା, ଭୋଟର ତାଲିକାକୁ ନିର୍ଭୁଲ କରିବା। ବିବାଦ କ'ଣ ଥିଲା? ପଶ୍ଚିମବଙ୍ଗ ସରକାରଙ୍କର କିଛି ଆଦେଶ ଜାରି କରିଥିଲେ। ଅନ୍ନପୂର୍ଣ୍ଣା ଯୋଜନା ଲାଭ ବନ୍ଦ କରିବା, ପବ୍ଲିକ ଡିଷ୍ଟ୍ରିବ୍ୟୁସନ ସିଷ୍ଟମ ରୁ ନାମ ଦେବା, ଜାତିଗତ ପ୍ରମାଣପତ୍ର ହେଉଛି କାଷ୍ଟ ସାର୍ଟିଫିକେଟ ପୁନଃ ଯାଞ୍ଚ କରି ବାତିଲ କରିବା। ଏହି ପଦକ୍ଷେପକୁ SIR ଭୋଟରଙ୍କ ତାଲିକାର ନାମ ବାଦ ପଡ଼ିଥିବା ବ୍ୟକ୍ତିଙ୍କ ଉପରେ ଲାଗୁ କରାଯାଉଥିଲା। ସୁପ୍ରିମକୋର୍ଟଙ୍କ ମତ। ସୁପ୍ରିମକୋର୍ଟ କହିଛନ୍ତି ଭୋଟର ତାଲିକାରୁ ନାମ ବାଦ ପଡ଼ିଲେ କେବଳ ଭୋଟଦାନ ଅଧିକାରକୁ ଅଧିକ ପ୍ରଭାବିତ ହୋଇପାରେ। ଏହା ନାଗରିକତା ପ୍ରମାଣ କିମ୍ବା ଅପ୍ରମାଣ ନାଗରିକ ଭାବରେ ଦେଖାଯାଇପାରିବ। ରାସନ, ଖାଦ୍ୟ ଓ କଲ୍ୟାଣ ଯୋଜନା କିମ୍ବା ଜାତିଗତ ପ୍ରମାଣପତ୍ର ସହ ଏହାକୁ ଯୋଡ଼ିବା ଅସାମ୍ବିଧାନିକ ଓ ଅଯୁକ୍ତିସଙ୍ଗତ ବୋଲି କହିଛନ୍ତି ସୁପ୍ରିମକୋର୍ଟ। ସାମ୍ବିଧାନିକ ବ୍ୟବସ୍ଥା ଅନୁଚ୍ଛେଦ ରହିଛି ହେଉଛି 301 ନିର୍ବାଚନ ଆୟୋଗକୁ ନିର୍ବାଚନ ପରିଚାଳନାର ଶକ୍ତି ଦେଇଛି ଫ୍ରି ଆଣ୍ଡ ଫେୟାର ଯୋଉଟାକୁ କୁହାଯିବ। ତାପରେ ହେଉଛି ଅନୁଚ୍ଛେଦ 300 ସେମାନେ ହେଉଛି ଆଡଲ୍ଟ ଫ୍ରାଞ୍ଚାଇଜ ୟୁନିଭର୍ସାଲ ଆଡଲ୍ଟ ଫ୍ରାଞ୍ଚାଇଜ UAF ୟୁନିଭର୍ସାଲ ଆଡଲ୍ଟ ଫ୍ରାଞ୍ଚାଇଜ right to equality before law, the 21 right to life with dignity and ଖାଦ୍ୟ ଓ ସାମାଜିକ ସୁରକ୍ଷା ଏହାର ଅଂଶ। ନାଗରିକତା ଓ ଭୋଟର ତାଲିକା ଏଠାରେ ଲିଗାଲ ପାରାଡକ୍ସ ଆଇନଗତ ବିରୋଧାଭାସ ରହିଛି। ସମସ୍ତ ଭୋଟର ନାଗରିକ କିନ୍ତୁ ସମସ୍ତ ନାଗରିକ ଭୋଟର ତାଲିକାରେ ନଥାଇ ପାରନ୍ତି। ଭୋଟର ତାଲିକାରୁ ନାମ ନଥିଲେ ମାତ୍ର କେହି ନାଗରିକ ନୁହେଁ ବୋଲି କୁହାଯାଇପାରିବନି। ପ୍ରମୁଖ ଶିକ୍ଷା ଲକ୍ଷାଧିକ ଅପିଲ ଲମ୍ବିତ, ପ୍ରଶାସନିକ ତ୍ରୁଟି, ଗରିବ ଓ ବାଛିନ୍ତି ଲୋକଙ୍କ ଉପରେ ଅଧିକ ପ୍ରଭାବ, ଖାଦ୍ୟ ଓ ସାମାଜିକ ସୁରକ୍ଷାରୁ ବଞ୍ଚିତ ହେବାର ସମ୍ଭାବନା।
नेक्स्ट देखो सुप्रीम कोर्ट को चिंताधारा मानवाधिकार सुरक्षा कल्याणमूलक राज्यर दायित्व रूल ऑफ लॉ संविधान शासन शासन जुक्ति अमानवित वेब फॉरवर्ड एसआईआर व्यवहार को केवल निर्वाचन उद्देश्य सीमित रखा लंबित अपील शीघ्र समाधान कल्याणमूलक योजना बंद करने पूर्व स्वतंत्र जांच भोटर तालिकार डिजिटल अद्यतन नागरिकों मौलिक अधिकार सुरक्षा एसआईआर स्पेशल इंटेंसिव रिवीजन निर्वाचन आयोग अनुच्छेद 324 मताधिकार 326 मताधिकार अनुच्छेद समानता हूँ अनुच्छेद 14 जीवन अधिकार हूँ अनुच्छेद 21 देखो should outcomes of special intensive revision SIR role used to basis the denying welfare benefit discuss the light of Supreme Court observation and relevant constitutional provision देखो SIR is role to mean free and fair election. However, using special intensive revision as the basis for deleting welfare benefit rise constitutional and constitutional and humanitarian laws. देखो establishment of laws involve issue कौन involve issue रही deletion from electoral roll does not establish loss of citizenship welfare benefits such as food security are linked article 21 right to life arbitrary denied benefit of violation of article 14 equality before law administrative error may adversely affect or marginalized cities large number of pending appeal increase or uncertainty citizenship large number of pending appeal increase uncertainty next देखिबा होची Supreme Court view sir outcome cannot be used non electoral procedure electoral roll are not conclusive for proof of citizenship welfare entitlement cannot be linked solely to voter registration. The data must ensure fairness and proportionality and respect constitutional rights. Way forward. Limit SIR strict to electoral administrative standoff disposal appeal maintain separate verification mechanism for welfare scheme improve electoral roll accuracy using digital technology balance electoral integrity with protection of citizens rights clean electoral roll are essential for democracy but they meet not a tool to deny citizenship access to welfare benefits. Electoral reform should strengthen democratic process without compromising constitutional right, human dignity or principle of welfare state. देखो ओडिया रे देखिबा होची भोटर तालिकार नाम बाद पड़िबार कल्याणमूलक योजना वंचित हेबार अधिकार करा जिबा उचित कि सुप्रीम कोर्ट रो संदर्भ दृष्टिकोण संविधान रो व्यवस्था आलोचना करते भोटर तालिका निर्वाचन परिचालन एक प्रशासनिक उपकरण यह नागरिक समस्त अधिकार प्रमाण नुहे सुप्रीम कोर्ट स्पष्ट कर एसआईआर फलाफल केवल निर्वाचन उद्देश्य व्यवहार कर एसआईआर कल्याणकर योजना सह जोड़ापी अनुचित कि भोटर तालिकार नाम नथिबा माने नागरिक नुहे बोली नुहे खाद्य और सामाजिक सुरक्षा अनुच्छेद 21 अंतर्गत जीवन अधिक सह जड़ित यह अनुच्छेद 14 समानता नीति मध्य प्रभावित वंचित लक्षाधिक लोक मौलिक सुविधा करें नेक्स्ट हूँ वेब फॉरवर्ड एसआईआर को केवल निर्वाचन पर्यंत सीमित रख अपील प्रक्रिया को द्रुत कर
କଲ୍ୟାଣମୂଳକ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ଜ୍ଞାନ, ମାନବିକତା ଓ ସ୍ୱାଧୀନତା ମୂଳକ ଅନୁଶାସନରେ ପ୍ରଶାସନିକ ନିଷ୍ପତ୍ତି। ଉପସଂହାର, ଶୁଦ୍ଧ ଭୋଟର ତାଲିକାର ଗଣତନ୍ତ୍ର ପାଇଁ ଆବଶ୍ୟକ, କିନ୍ତୁ ଏହାକୁ ଆଧାର କରି ଖାଦ୍ୟ, ସାମାଜିକ ସୁରକ୍ଷା କିମ୍ବା ଅନ୍ୟାନ୍ୟ କଲ୍ୟାଣମୂଳକ ବନ୍ଦ କରିବା ସମ୍ବିଧାନର ସମାନତା ଓ ମାନବିକତା ଓ କଲ୍ୟାଣକାରୀ ରାଜ୍ୟର ମୂଳ ଆଦର୍ଶ ସହ ସଙ୍ଗତିପୂର୍ଣ୍ଣ ନୁହେଁ। ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ ଫ୍ରେଣ୍ଡ, ରହିଲି।